Театр «Сказка» дал представление под открытым небом в аале Верхняя Тёя. Коллектив стал участником федерального проекта, который предполагает выступление актёров в усадьбах классиков литературного искусства. В Хакасии таким местом стала родина корифея хакасской литературы Михаила Кильчичакова. С чем приехали сказочники в далёкий аал, покажем далее. Ну, давайте все дружно поздороваемся. Изеннер! Для земляков писателя Михаила Кильчичакова выступает театр кукол «Сказка» и актёры Национального театра имени Топанова. Творческая труппа подготовила для жителей Верхней Тёи две постановки, детскую и взрослую. Кукольники представили интерактивный спектакль по мотивам хакасской народной сказки «Медвежонок и бурундук». Это рассказ о дружбе и взаимовыручке. А это уже авторская постановка Максима Султрекова «Собиратель стрел». Когда смертельно раненый смакует последний вздох воздуха, именно сейчас, именно в эту минуту прихожу я. «Собиратель стрел» — глубокомысленная история о человеке, наживавшемся на войне, но под старость переосмыслившем свою жизнь. Сыновья, оказывается, на дальних рубежах защищали свою землю, защищали свою землю и погибли героически, что их так воспевают в народе, и что у него внуки остались. Осознание пришло, что нужно защищать свою землю, а не грабить её. Конкурсный отбор федерального проекта «Театр в усадьбах» прошли всего семь регионов России: Московская, Рязанская и Липецкая области, Карелия, Татарстан, Севастополь и Хакасия. «Театр в усадьбах» — проект просветительский. Он реализуется там, где хранят память о великих российских писателях. Многим известна Ясная Поляна в Подмосковье. В Хакасии тоже есть своя усадьба известного хакасского писателя. В Верхней Тёе располагается литературный музей Михаила Кильчичакова. Человек уникальный и многогранный. Писатель, поэт, драматург, актёр, сказитель, композитор. Сегодня на малой родине литератора музейщики и театралы ищут новые глубинные смыслы творческой реализации. И музей, и литературное творчество, и театр, и вот всё это под открытым небом, и такой приём классный, и здесь, в общем, как говорится, душа раскрывается. Проект «Театр в усадьбах» живёт 2 года, но организаторы уже продумывают новые творческие инициативы. Хакасия в этих планах занимает особое место. Для нас очень важно, чтобы вот тот великий героический, исторический, незримый мир, который поддерживает Хакасию, он благодаря вот таким проектам становился явственным, видимым, ещё более ощутимым, ещё более входящим в головы и души. Пётр Пермяков, Арсений Симонов, «Вести Хакасия».